The State Young Kokborok Writers Association and Yakhrai Nainwk organized a Young Kokborok Writers Meet 2024 on Saturday at Agartala Press Club. EM Soihal Debbarma inaugurated the program by lighting the lamp. Like other years, State Young Kokborok Writers Association has organized a Young Kokborok Writers Meet program with all the Kokborok literature and writers among the Tiprasa community. This Young Kokborok Writers Meet 2024 was organized by State Young Kokborok Writers Association and Yakhrai Nainwk at the Agartala Press Club on Saturday. EM Soihal Debbarma, Kokborok literature Pritilata Debbarma, writer Sneha Roy Chaudhary, literature Runit Debbarma and others inaugurated the program by lighting the lamp. Later, while facing the reporters, EM Soihal Debbarma said that you may be highly educated, but one must never forget the mother tongue and to value the Kokborok language. Sakni amai bongno kuni tabo. Jesphano MA pass, BA pass wngthung. Chini intellectual chwng samani. MA pass, BA pass, degree kotor BSc na chwng de building kotor tangkha, nok kotor tangkha, eba chwng gari paikha, chwng luxury life tongkha. Amo bai chwng intellectual hinjakya. Intellectual sabo? Nwng kami pan tongdi, nwng bol phalai pan tongdi, nwng mwkhwtwng phalai pan tongdi, nwng dophani bagwi uansukna rwngo. Chini sakni culture no nwng protect khaina rwngo. Noksa nokari borok bai nwng kaham hamya uansukna rwngo. Omo joto intellectual kotor. Omo uansukmani chwng MA pori thangno maya, BA pori thangno maya, university maya, PhD maya chwng abo. Abo chini sak sakni giyan phaima chwng. E omo hai khe chwng jodi aro tongkhe in future o chini o je khoroksa khoroksa je tongmani norok kebo kasumya hai se. Chini amar norok kebo kasumya. Chini thanai jora o ang uansukha. Abo just example rwna nang. O je Tipra Island swnamthani chini khoroksa khoroknwi borok kwbangma bengai kha. Kebo o bengai mano ang negative naiwi ang positive nakha bono. Kwbangma bahai khe bengai khe ADC o funds kwrwi bo bahai khe abo rang swbai manna khlai Tipra Island swnam tongkha. Aboni khe bo bengai ma nukjakha. Phiya omoni kaisa uansukmung belai kheno kuthuk tongo, abo twi samani karon. Because je kunu dopha o sakni kokno tisai narwk maya khe, sakni rwchapmung samung culture tisai narwk maya khe, bo sak komor, komor thango. Tei chini borok no chwng chakra chwng sai thango abo. Belai khe nangmani kok. Nwng jeswk western music rwgwi tongdi, nwng jeswk Hindi music rwgwi tongdi, nwng jeswk buini language rwgwi tongdi, nwng tongmo je nini own tradition narwk maya khe, nwng jeswk world wide web o thangdi nono kebo sini maya hai se. Jebon chwng jekunu concert phano wngkha, nwng western rwchapkha, nwng Sufi rwchapkha, classic rwchapkha, ghazal rwchapkha, hard rock rwchapkha, nwng bumung bara khe rwchap tongmani, o wngtwi khuna, wngtwi dophani sinijak. Jephru nwng Jadu Kolija Henry khwnawi kuna kuni borok Jadu Kolija Henry khwnawi abo hinai omo borok borok, omo Tripura hani borok, o Tiprasani borok, amo chini main kotor sinimung. Aboni bagwi amo chwng sini narwkna bagwi khe chini youngster no chwng abo interest rwnani nango. Aboni bagwi uansukhe chwng tamo khe chini youngster no abo kwbangma chini musician, music hamjaknai tongo. Borok sak sakni lekha pora khaima logi logi bo borok abo bahai no chwng thepai rwnani khe chini youngster no chwng logi bo nango. Aboni bagwi chwng tamo khlaikha rang kwrwi phano, jehetu cultural affairs, culture bagwi fund phaimani ba, abo a culture no ma swbaio, abo kunu building bo pai, buini lama bo swnamwi maya, nok bo tangwi maya, twi bo bangwi maya, boi bo pairwi maya. Abo cultural affairs fund phaimani, abo cultural affairs bagwi no a rang no ma swbaio. Khe abono uansukhe limited fund bisingo phano, chwng abono Tipra Idol swnamkha, jehetu chini youngster no chwng interest rwnai. Abono chwng tamo cheng hwnkhe, chini je indigenous ni je folk music kwmai tongmano, chwng bahai khe tikhlai tongnani. Chini Jadu Kolija tongo, Uttor Agini, Dokhin Agini tongo. Chini Chakma ni wngthung, Mog ni wngthung, Koloi ni wngthung, chini Mora sini joto hodani chini folk music tongo. Phiya ba tabukni young generation ni youngster rok abono bahai maliya. Abono bagwi chwng tikhlaina bagwi chwng compulsory swnamkha. Joto nwng modern rwchapmani logi logi nwng nini own mother tongue ni nini folk music no nwng tikhlai ma tongnai. Amo khe tabuk chwng chini Jamatia bosongni chini folk music, chini borok no Sir Hemonto bo bwchawi hamwi ma rwnang aswk bosor chwng TTAADC hapung tongmani eba kwbangma chai thangmani chini Jamatia folk music kebo tikhlai kwlang maya, obo o hapang phai chini bubagrani tei chini bubagrani je chai tongmani chwng o borok mani bisingtwi chwng taklai chwng je Jamatia hodani je bongni folk chwng Jadu Kolija rwchap hai bongni tongmani yo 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 hinwi kaisa abo chwng tikhlai mankha. Amo chwng ulo in future tongthok thung, abo record tongwi thangnai. Chini next generation chwng yaphar kwlang manai, obo chini sinimung manwi nang. All the present guests distributed the award to all the writers and literature in the end of the program. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.